Hi everyone, welcome back to my channel. So, moi family members khan sob kinika ase? I hope sob bhal thakibo na. So, etiya yate Ama Sangmati tai laga prayer center, Blessing Prayer Center, Blessing Prayer Home, etu banai ase. So, ami apni khan ke dikhabo. So, etu ase, taikhan etu jaga, yate prayer center banai ase. Jaga olop tu tate lui thakise, jaga chutu pani enika. Yate pani enika flood hoi jai. Etu para timber etu enika di kena ase, aro yate wall hali bole ase, wall hali kena etu khan pura bhangai kena, tate para wall halibo, bhangai kena wall hali kena etu jaga te bana bole ase. Ena kurina etu jaga te aro mati fill up kuri kena etu prayer center boa la ghor khan bana bole ase. So etu jaga te hi Ama Sangmati tai Isor la kam kuri ase. Aro yate bishi support lagi ase, apni khan laga prayer support lagi ase. Pratna te yad kuri dibi. Aro Ama Sangmati tai Nepali ruti banai kena, etu bikai kena tai etu banai ase. So kun kun aro chokra khan aro ama khan kunba ruti khan bikai de, to etu ruti bika time te ahishe koile morom para kini dibi de koi apni khan ke request kuri ase. Abi moi bithor te bi apni khan ke janai dibo. Etu uncle khan para banai di ase. Bishi bhal para banai ase. Etu toh hall hobo. Etu jaga te para Isor la kam kuri ase. Etu ruti enika banai ase. Ena banai kena bikai. Etu Ama Sangmati tai prayer center etu banai ase. To etu karne morom para kun kun ahishe koile bi etu ruti tu kini dibi de koina apni khan ke request kuri ase. Aro abi moi dikhabo. Aro etu yate prayer home. Etu jaga te kam kuri ase. So, apni khan ke pratna te request kuri dibole mon ase. Etu jaldi complete hobole. Apni khan ke moi request kuri ase, apni khan pratna te yad kuri dibi, aro etu jaldi banabole kuri ase, ki karne date 30 te pratna lobole ase. Etu jaga te tai etu prayer center khula laga 1 year. Etu karne date 30 nohoa ke etu complete kuribole try kuri ase. Etu para apni khan ke bi moi request kuri ase, pratna te yad kuri dibi, jaldi hobo karne, aro kam bishi ase. Aro na hoina ki ki saman khan bishi lagi ase. Etu para apni khan morom para ruti bikiri kuri kena aha time te Blessing Prayer Home la koi kena ahe. Etu para morom para etu kini dibi de koina apni khan ke request kuri ase. And thank you so much, kun time la number video saise. So, ke Isor bless kuri.